Fungkaham besong langsung ketini nani ketal blogo. Funga sir tak pastang lamo himui tongo. Nasire nok harok asta kosom mui tongo do. Tini wata jawana semi ahi pun nok hawo watoi ni kosom mui tongo pura. Ang saisung no tini ke pan kerei ang saisung no nongkori phekya nongkor baya na hai pun pura ko lebu tongo kyang nongkori phekya ta seranyo school bo tongo ke dakti nongkor kisa himna ni hinai ke nobar thanda nga aram nangai tongo ta kheto rogo ke phung rogo ke belek ni bekas serang no thanda ni ko sini yang teitori kheto ba haing thama ke semani design ta sema bo yang tin tilai taklai bo yang tin tilai khai ko tas thangli ekis ki philchinai wati wan naiman bagai nokha ai ko wati budul tongoi ne da nokha kosom ngai no sok ke ba phang ang bisi himliya kisi che je ni phaju dakti no phai pe khang sarapsa yang ani khum gula bari to na de busu bukri ke boma kan nyangko gor kaisa ni puno sai sibika ke iko ajaga butapu bari to pitunia bo barbaya khunki omo hinki to tabu bisi bas bali bubar siko ni thangba kya iko buka tal nongkhor buka hinki iko bin chara khaimani mufrai rok dalia to khumpai bi kitabun ke anaro iko mo bo baria mo bas baria khunku wa lili kasak jar bo bas baria iko obo hinki uje lili kufur kalar barnai bufang kusuk khai obo busuk sara bar thangka naijanar phangsan chi iko bo tori phai tung yango hingke ba apsai ko no na ang phunu geda ani khaklu tabu iko paper thubiri bai khang iko khaklo bothai ngai tongo do iko omo joto no thubjak mangsi paper koro bo thubjak hingke iko ro bo hawo chimuka hawo brai tori tonga omo no paper bal khiri na nang tonga ta paper tese kotor khaina nang thoi ko asuk ngai tonga hingke iko oro bo tongo omo kha kisa yong si chagi sip kable tui ko sai tonga paper thupna nang tongoi paper thup yang ke mar ya leri bat hingke ba sang mamu songnani bagai kisa ready khlaisinai tabu gangla bathai naigra nai wati wawi gangla rok ses thangba kya balti khon kaisa na ma sawon bile gangla khak granai tabu ani gangla thangba kya nai pura yong sajak mang belai am suka yong sawo iko gang lamsuk man kha bayap sang ke mia bo khaka ordek ki tabuk ki ang iko phantok khrang jat obo hingki to bethai gilla singmi to khoro
Santok thaibroi mankha. Abo hingke ani jinga kaimani ang aro gangla rok asai tongmaio. Iko jinga aro tesa asaike tok sabo tok iko aro bo asaijak tong. Aro asa kwbangma kairima phangni asaijak tei tok chamani bagwi. Ayang phangsa asaikha tok sao tok sama saibo mani aidi. Tamo jinga noiko. Tamo moso sara ka haike asai tongkha. Amokhe amu phuraida. Tamo ro asai bai sugo ekdom. Nale hajing kaimale oro se kokjak. Hingke tang mami rok songrani bebsang. Niko. Buko miya sari ko khakmani hari. Chinogo sabo phai pharok rok phaio daily rok tomini mai chana bagwi. Tabo thanglai tongayo babani school lo babana school ko saraban bagan ko bahamai rabar rok jai khainani tabo long ma yamro long ma nas khala ma thanglai tongayo ora school ko koi bagana hatai khanai ja bagano thangtonglai bebsang tabuk serino school lo kabui phaikya keiko darok tuliaja ke bagan no kisa thangai bagan samung pai kisal ka jaga bo thangnai tini baban ke kaise surprise ri nai tini bin bagi jeng bicycle painyan bagi thangnai ka bagan ni kifil ka hangke mohon pro thang bicycle painai bicycle san mani bong dolong ni jotoni tongbai ge bin simi koroi mogoi mang tong ke tini ge surprise ri sinai bono saya kota painani hinai oskun thaki je nok nai bo sambu bar samo naikhnai thogla sa thangra nai pakya bagano ko yang masake kani gacham phugui klangnan hinai bosya khra rak tu bujak oke tini sing yang kheta tisi parang kheta kothak tam parna nango yang tei handang tong oro rokong kawasino aram nangkara pai yang uklogo rabar busung naithong tong na sinari rabar bagano go sinari ka ekdom naithok pura naithok phugui tong tabani kam hike watan nai wano muya rok da manno he naithok tongwang borsi warok naithok naithok hepuno asaya ko nuko hakati rok tong na ta bisingo tabo watan nani ani samung ko wa tani jaman no ang camera setting khai klangra nai tola wo yang tu sangkan ni yang tu ang wayang tu stana nang na hintong la yang tu sangkan ni dari phungje bedak tani ribaisine yang rabar himna nangan bilo lama si ke tani ribaisine
dan samung paisani tabu rest khlainyani jwa rest khlaisani ang lengkha nare hapung makau hapung kum haplor gaman no niwan sukmani kum haplor kaisya pan kere kerabat sukman man kecakam kalau mana mau yang kecerai dong bagan ni paiseng tabuk tanglai dong lah yo mohon pura lama roh kami emang gudruga gerak mohon pura sok pai ke angke jeng tabung nai tong layo cycle tamu mau ke tamu tinggal tong ni jaja mau muka om same ya di ba display kamu kan hai nang mani cycle lainnya famous sang baru pakai nanti eh korom rokta tuh ji onyo kalak tuh ji korom rokta na je layut nih mang tak orang kan lagi nang nai ko Liko bisa damung na Sitra. Ready for damol ni kana. Allah nama break to di ho pe. Betul nih. Pai tu ka finally jeng ko cycle 4,700 kay mamu ka tamo mo tama kompansi HRUBUX Rubox bro hero amo hero di ba Rubox tam salong na salong naik grade naik gini thane ha tamu ngkan ngi tamsa haneng singya master na ngin tini singmaya tamni singya sana nai pigere cycle hingke beb song ko song cycle pai tu bumani ketinin blog nango jagan en khlaisinai jotna na sari kaham